أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن استن بسنته إلى يوم التناد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة أبي حواء بن مالك تراوري، o da xasusu kuɲi ke majmu'a berkinte noxondi, gelli WhatsApp n kamma yi ado Telegram n kamma, o da xasu kuɲi, o da xasu xanta, masha Allah. Ladantaxi go do xana xandi, koye soga taxunu na kitabe xannin diyan bagandi. Tayib, o na profiter katto ga telle katti darsundi, o na tuyindi maron mungu xadi, xoge da ronde moxo be, la'alla message ke a xempe, majmu'a ke a noxondi, a xempe no ɲayi. Yo xa ŋi simmana ku message ni yan canqini, i ga telle dingerancuya. Message n palle, a xini ngedi muro maxa yi nanti, o na groupe ŋuɲi Telegram noxondi, kudo maalumat ni kuy gan katta sebetini dingira di, hari i be hajun ŋa na ɲi, o ga ti nan daga kerexe fulani, an ŋa telli ɲi no ŋa. Alhamdulillahi rabbil alamin, fonnan cirum, ponnan cira, xo danŋayi, a geni o Cheikh, o xuran xaranŋana, o xaranmoxo Cheikh Yusuf Tanjigora, hafidahullahu wa ra'a, a da majmu'a wuɲi gelli Telegram noxondi. Alhamdulillah, durus ni ku ŋi simmani be ga na ɲi murunu, an ga na yille katta donon banŋe, mangadi kita donon ŋa, insha Allah. Ken dangi yen palle, ladantaxe go do xana xandi, kitabin xannen diyanŋunden di, digamun ga bakka fo xare ɲaraqe hataja na katti Allah xarallemma, Hawa faba xaranmoxo Madi Keremme, Bilali Kismere, Balu Ganke, Traoré Kundanke, Senegali Ganke, Allah ganna tanga, Allah ganna korosi, Allah ganna sebetinde tongun kamma, taxe ke daga gamo dangal xamsa ɲayi, sinen xasuna xatanda biti tammundo banandi, Nabillahi Isa teri, sine 2019. Taxe numéro ɲani 30. Tayib. Kato dangarono darsundi, tirnindi yogoni roya, igi giro waxiringa, tirninde ke a ɲa fillo tirninde baniyani, xa sere fana da xayi o ma jabi, fillandin xa da xayi, a di ɲi ke taxa danginte ke taxiya ke taxe ke alli xo ma xayi ke ɲa no ko koro jabindi. Tirninde kene manneyi a ti, yala humma a wutelle ba, na Xurane xara duwa wundi, a ken do ko kunduwa. Fillandinti ŋi simmani digamu kusumbana. Ayani fillandinti ken mugu, xaranŋa na yigo ga konŋo. Nantanna qul huwallah, qul huwallahu, anna xara 17. Arkan fana, arkan fillandi anna xa xara 17, fon palle an ga na Fatiha xara. Ken palle salamun palle, anna qul huwallahu ke xara, anna yirdu, anna yirdu 5007. Juma lellen xaya, gelli lere ŋa na toxo, juma kiyen xenne ŋa na toxo, lere bane anna taxu kompendi, anna la ilaha illallah, anna yirdu tanga xente yi, gana futurun xiri, anna ti la ilaha illallah wahdahu la sharika la, gelli nger famusu, nde safa kunduwa. Lahul mulku, lahul hamdu, huwa ala kulli shay'in qadir. Gelli likkun xanda xotan kammay arjexe, anna inna a'taynaka al-kawthar, anna xa yirdu 50 ta. Ala ayi hal, o na ti maron mundanga, silamini soninko, annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam xeeri suntono a ga mo kanda katte. Wosu be nga kinni nga xini maremu, o nan dur xoto na Allah faren kandi ɲawtu. Annabi ɲimme a ga de kandi be toxo ma xay, xo ay megel ko moxo be nanti, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, kitab Allahi wa sunnati. Nda xa toxo fini filli kammay, xa gana mili kumpini filli xanta sankunu abada, xanta rono ɲaŋa. Ken ni kampini filliya, Allah kitabi a di nke Muhammadu sunna sallallahu alayhi wa sallam. Biribi o gana ɲoga fisu deberni, xo sharia Laxdari ngomengere ko moxo be o danga kitabe kebe kamba muqaddimandi, nanti anti telle mukallifinda, ana golle deberi sharia ke golle noxondi, Ganta ɲa ganti a ga ma Alla kiite ɲa tu a noxon di. Ke golle be nga deberini, est-ce que Alla ndi ɲamere walla fare ɲa ndi ɲamere? Idan, fumbe ga teŋene katti duwawunin kara ɲa, walla fumbe ga teŋene katti kufini beni, xagidi konŋo danga kundu, labu do na faren xaranŋunde ɲa muri noxon di. Est-ce que faren di ɲa ba, walla faren me ɲa? Faren ga ma ɲa su a toxono. Faren ɲimme xutuba sallallahu alayhi wa sallam, a ken ɲimme ɲa konŋo nanti, فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Maslan pompo sirengeni kebe kenni Alla kitaben ɲa. Kandi fonka fo sirengeni kebe kenni annabi ɲimmen do kande be giriya. Ikhwani fillah. Sere summa xa fo konŋo dangay dina ke noxon di, kenga ɲa keme saran kabila ya. A ga faren kande en coxine o ga golɲanga ti kenga. Kubeni xagidi konŋo dangere, ma faren xaranŋunde bani sora a kammay. Nanti faren do ɲameri o na qul huwallahu xara sallen noxon di tani 17. Kuro a ga haju ɲa sirono ma wori. Ma wori de. Faren hadisu kubeni nki tengere giya. Haju xoto beni gere Alla fare sallallahu alayhi wa sallam. Haju xoto ɲalli Alla fare. Wallahi tampiyu ɲalli Alla fare. Wallahi lixiyu ɲalli Alla fare nga sallallahu alayhi wa sallam akhi. Nga kebe ko nganda, haju xoto li Alla farendi, tampiyu li Alla farendi. Haju xoti sunta dangini o ga kebe xilli Ghazwatul Badri. Akhi, ken kota xote ɲa koy. Ken tampiye ɲa, ken lixiye su fata ma ɲa. Farenga sallallahu alayhi wa sallam, a gadi sappani laga ni talŋondi, a sege gide ɲa kamma, da arka no fili salli, ni ki tungu ti katalla na laxiri. Amu Qur'ani xara non de. Am qul huwa Allahu xara. Am inna a'taynaka al-kawthar xara. Akhil karimu. Sere suna kelli kilu. A di kittu ɲa wutu kattallay. Ni so xumpilli wutu kattalla na laxiri na gangu. Qur'ani ke yan xa fare ɲa xa ma de beri de. Ama ke de beri de. A da laxiri ya na gangu ti tankebe ke do toxonin kebi. Tankebe ke do toxonin kebi be ni galla toxo bani su galla na hammiya jarana, hanu hajuwa jarana. Labudda kun tankebe do toxoni ku kebi, o ni wutu bakka sariya maxa sere kebe, a ga toxoni ku manantu, a gi aqidantu, a gi sariya mantu, a gi a toxon kadi fixantu. Wajibi ɲani ke. O gana kentu, o na laxiri ti kun toxoni. Xa kebe a gi a toxon kadi xagi do turindey. To na qul huwallahu xara tani 17 ana haju ɲa sirono, ma wari. Faren xaranŋunden ta noxon de keni bid'a ɲa. Bid'a ɲa ni muti rexi sure gelli faren kita, faren tunandi sallallahu alayhi wa sallam. Idan bid'a an xa, a gini kebe kenni, faren ti sallallahu alayhi wa sallama, إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة. Nga xa kabana bakka yindi kuti fininga. Bakka fi kurumbo. Bakka ladan mpi kurumbo nga xa kabana bakka kunga. Na toxoti yindi kuti fo su gayi. Bid'a ɲa non ke ɲa xili bid'a. Bid'a xa su xa gayi sankunta xu ɲani. Axi golle nge farampuro moxo suwa. Golle nge ɲa moxo suwa. A gana ɲa hari Alla toxo ɲa. A gana ɲa hari Alla kitabe ɲa. A gana ɲa hari Alla Qur'ane kiya. Faren ga ma ɲa moxo be maxa deberi kundo a toxono. Maxa deberi de. Maxa ke ɲa ser suda. Maxa taxu tanga arkan nu filli sallini. Arkan pana na qul huwallahu xara tani 17. Arkan pillanda na qul huwallahu xara tani 17. Salamun palla na qul huwallahu yirdu tangerege do tani ɲeri sawaba fetike. Haqiqan tay. ما أنزل الله بها من سلطان. Dalil bane sunta Alla kitaben do faren sunna. Marage. Faren xaramunden ta kammay de. Ken bid'a ɲa. Wuti rexe sunta. An gana deberi, an da bid'a ɲa deberi. Barajen tanda. Bid'a ngumen xa faren ti sallallahu alayhi wa sallam, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Idan a ti da mugu tuwana ɲa. Tuwana kebe an ga kudigam WhatsApp, ikhwani fillah, o sun ko nan lay. WhatsApp, xarangano, o labu do na tuwa Soninkara fiye go yona kentu. Tuwana ado xarangana nta bana. Tuwana sunu xarangana ɲa, me xarangana su fete tuwana. Ke WhatsApp kammay, o yogoni harfu ɲimme maɲa, o maxarijini maɲa. Harfu ɲimme i maɲa, a hataji o nda go harfu ɲa serondi fina. A hataji o nda go xottu ɲa gomundi fina. O kuwantaxunu lenki WhatsApp kamma toy dinan ko ŋo sorondo, o telle manne ko. Yalo telle axini ɲaro ɲanga, xo keme kundu. Wajibi na an na tuxa nanti an gari kebe su ko, an gari kebe su debere kemenen tellanterinda tuwana sugu ɲa kenga. An gari fofo kuwa kemenen tellanterindiya. A tuwa xunganta maxa maxa laxere. An da famu. Idan juma ke xa be geni juma lelle marage. Faren xoni de ko sallallahu alaihi wasallam nanti lere yigo yi jumandi sere su duwangen do Ke lere ga na gomo, an duwanŋe ŋa na gomo ke lere noxon di, an duwanŋe ŋa jaabini. Illa ga nta ɲa, an ga na Alla ɲaaga fi bure xo sompu kutey do kummeni, walla na wandi na bure bononde kundi meni, ayi. Lakin ke lere tuwanu di me soxi lere be geni. Yogoni ti almami ŋa na taxu xutubandi, xutuba fanan do fillandi naxandi. Yogoni ti no, kiyen ŋa na ɲi xenne, xo futurontintoyen di. Idan xa, faren me tollo kompende na xilwa de bere tanna la ilaha illallah xara de. Faren ma ken dabari, sere su maxa ken dabari. Faren xaranŋunde su nta kamma. Ixwani, nantindi foncu wori kitabi haqiqa ɲani tonŋu fetike. Kitabu ku noxo, an ga na ɲi ku xaranŋa, an ga na ɲi kitabu ku gogotini, an ga ri ni wori digamu yogoni, an ga tu nanti ku fe diganci hanto. An ga ri ni wori digamu yogoni, an ga tu ku digamu digal lampunto ɲani. Mais kun kati ken tuno labudda sere ke be kemene ngedi famu, famu nta xo lamani ɲaŋandanŋa. Ani digame ke famu. Tayiba, n xoni ne kiyatu, Allahu a'la wa a'lam. Sere su ga na fo koŋo danŋa dina ke noxo ti ke, ti ke, wajiba ko a xentiya. Faren di ɲa ba, faren di ko ba, faren ɲamerindi ba, a ga ma ɲa, maxa deberi de. Maxa deberi, baraji nta n da. Jemu nta n danŋa golle ke. Bal an junubu ɲa kitana golle ke. An junubu ɲa kitana, baraji bani su nta n danŋa golle ke. An na daga Alla xa ɲi duka. Bid'a musibon ni kiya. A fami? Tayyib. Tirmindi fillandi, a giri wa xe ɲa ta yaskay telle ba sere na sere muslime langa. Muslime. A na muslime langa. Walla na tuwana langa. Hengi sima kusum bana ko. Na muslime langa haramunte ɲa, ɲa nti telle. Muslime na hadamaren langa personnellement na langa, a birantaxu. A nta telle. Langande xere xerende a nta telle. Farenti sallallahu alayhi wa sallam, muminin peti langandana. Muminin ti ɲana langandana. Ikhwan, wona tu nanti langande a ma ɲa. Na seren langa ga ma fo ɲaŋaŋa, danger mpo xore ɲen. Parce que an ga na seren langa do langande nga nta xawa. Langande ke wa segene kammu ɲanan tirin tiri. A ga ma kille kita, wa sagene kattan ke ɲimme, gel langere ke be langa da ga nta xawaya. Aw yille na kattan ɲimme. Na muslimin langa, a nte telle. Ganta ɲa, a ga nan toro. Toronde su fatama, nan bitta, bittande su fatama, an ga la xilla kamma i ke. Nan la xira kamma. Parce que a dan toro, kemme raw ɲana, xo farenge ti taqi da'wat al mazlum. Konu toɲa ɲemme langanda, maxa sere toro. Maxa kawdu i nanti sembe ŋa, an na seren toro garan binnen kamma. Ti debugume ɲanan kenŋa, ti mairie ɲananŋa, ti préfet ɲananŋa, ti président ɲananŋa na toro garan binnen kamma, a geni kittunŋotu katta Alla, na Alla xiran kamma, Alla i ɲumunu. Idan muslime, o maxa me toro. Idan ken ba ga ma ɲa ken palle, na sere laga na langa garan binnen kamma. Ta da fo ko a ma gamanŋa. Ma da fo ɲa a ma gamanŋa. An na langa garan binnen kamma, a nte telle muslime, mumin feti langandana. A haramunte ɲani. A fami? A ke xa ɲa jangolango de wo danŋa i sasa ke. Axil karimu, ni simmana ngede audio be terinka, an xari ke ɲa terinka de. Audio ke be ngada sere xa fu yogo terinka nanti o ga tora be yi Soninkara yi, Majaxo ɲando toro, Ablaye Bando toro, Tuke ando toro, il s'appelle comment? Baraji ɲando toro, Muhammad Soxona ando toro, hafidahumullahu wa ra'ahum. Alla ga ni tanga, Alla ga ni koroso dangay. Ni simmana an xari ke audio terinka. Ala ayi hal, audio ke a jofin ke mende terinka. Ke audio kundu, a jofin ŋure nde terinka. A di ɲa xanji ɲa sigindi ɲa xo. Soninkara. Soninkara. O ga ko fo be noxondi. O ga tanda Yahudiyan ko fo ɲani. Amma xa toro de. I wa Rabbi. Mo xabila sori ɲi ɲekiya xen kamma. An ga da tuwana loxo. Nan nebi ɲimmu loxo. Nan xoti Yahudiya. Ma xabila wori. Na nebi ɲimmu loxo, na tuwanu loxo ɲiɲe ɲaxen kamma gelle Alla na ɲiɲe ke taga, na ɲiɲe duna taga, a lo lenki naxa. Xabila su ma annabi ɲimme loxo nan xoto Yahudiya. Xabila su ma tuwana loxo nan xoto Yahudiya, axil karimu. I wa Rabbi, wallahi, ntoŋono, ngere kebe ko. Nga ke be ko ŋa nda nga tenda soninke Yahudiya njikku ɲaana yi. Soninko ni juifu ɲa, Yahudiya binne ɲa ni, axil karimu. I ti na maxa kiya ko. I di kiya kaba bakki laxen di. Nan ti na maxa ko. Na attaquement deberi ŋa WhatsApp nin kamma yi. I gin xajafini. Te birima nan de ke digame ko. Xa wallahi ni ke ko ŋa mingan kar kota be, minga na changement ŋori. Ke be nga ko ŋa nda ŋa. Nde taxu dalilu xulle ɲa kamma fo labante, labuddo na société n xara, nga ke be kun xara, parce que sere su gi ŋa takina do ku digamu batte ndi korosi ndi ɲa su xarambali. Tuwano fe de, xarambali ni. Ku be ni ganti dinantu. I gan xawna n xara na dina ketu. I gan xawna n panqe do muslimaxu ɲa tonto nden batte xabilan noxondi. A ga feti na n panqe tan na lada ɲa tonto rasisa xun kamma. A ga feti nan tan na lada ɲa tonto rasisa xun kamma, hasida xun do besen xonna xun kamma. La wa kalla. Ti an nan paban polla xenya dema do rasisa xun batte. La wa kalla. Ikhwani fillah. O na Yahudiya nin terenke geri kebe ɲa Nabillahi Musa. Kemenen de kangarin kutu Muhammadu ummatonu sallallahu alaihi wasallam Qur'ane ke noxondi. Kemenen ti, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Ya yemmu ku be na xaga tongondi ti Allah. Ke, sonin karaba kano xo ŋa ba. Xadin jabi ke. Soronto no xo gi tongondi ti Allah. Bal, o tongondinte ɲa nti Allah. Nanti Allah na bane ɲa. Haro gede, hara ganto sondo mun noxonde wor koto nenen kenga. Allah na bane ɲa. آمنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. O tongondi ti ke su ko mantendi. Kemenen ti xabe ni gi tongondi ti ke ya. Xa gi tongondi ti Allah na kaman bane ɲa. لا تكونوا. Xamma xa ɲa. Xamma xa ɲa xo yemmu moxo yemmu ku be ni gede Musa toro. Musa ri katti ko. Musa, a ri katti ko. Yahudiya nin peya. Bani Israil. Israil rommo. Israil rommo xabila ni 12 ni yaxilli Yahudiya ni. Xabila ni 12. Xabila ni ku 12 noxondi. Yahudiyan polla xumbaka kuɲa. An digame ke famu. Kemenen ti xamma xa ɲa xo kun moxondi, i gede Musa toro. لا تكونوا كالذين آذوا موسى. Xamma xa ɲa xo yemmu moxo yemmu ku be ni gede Musa toro. Koni ni kema. Koni ni Musa toro. Al Yahud. Yande Musa toro. Xaytu gede Musa toro kebiya. Wona i go ko ŋanda. I di Musa toro ti digan buru. I di Musa toro ti digan buru ɲa kayindu. Xo ga o tuwanun toro no moxo be. Xo go tuwanun kana moxo be. Xo go tuwanun langana moxo be. Xo go tuwanun botu buru no moxo be. Keni Yahudiya lada ɲa. Yahudiya njikku ɲa faki. I di Musa toro. I di Musa bitta. I di songoro le Musa kamma. I di Musa toro, toro ndi yuga fake. I kulla da ɲa ni gana daga wanqi. I jamangan qiniya. I ga borini, i durun binnu nga wanqini, i go duru. O ku sariya nda kabe. Anta telle, yigo na yigo lawra ŋori. Musa ke ɲi yaguna, Allah annabi ɲimme. A ɲi latunu bakka jamandi. A ga telle duranganqi. I ti he. Xadi ke wori de. Ke fofo sufa ga latunu bakka gantu dungen woni wori de. Yugu ŋatte ɲani. Allahu akbar. Allah annabi ɲimmu. I di ke tuhuma wutu na ro Musa kamma. Yugu ŋatte ɲani. Ŋesi ma xa yugu ŋatten tu. Nte mulle ne la xelle. Anda famu, a wuren ni jetu ɲane, walla tagadi ke ga din kono, nan kiɲe moxo yogo, nanti ke ɲana Musa, Allah annabi ɲimme, i di ku digan buraw ti ro Musa kamma, na Musa tuhuma ti watte, na Musa toro, na Musa lixi, na Musa bitta, na a toxon xadi jeni likke ŋutu na ro Musa kamma. Yahudiya ni ɲande ke debere. O ma ɲawan o tuwano ŋa. O do tuwano laga o di ɲa kampalle lommu ɲa. O do tuwano laga o di botuburu. Ni ɲa xabila sanxano ɲa. O do tuwano laga o di botuburu, o di ɲa haramigano ɲa. O do tuwano sage sikko gi langade. Yahudiyan jikku ɲani ke axil karimu. Kemenin kadu gongo Qur'ane no xondor kon nanti. Kemenin gedi son xaso kubenu kongo da Qur'ane ka wuren nanto xam maxa gollen me deberiya. Kebe gedi kitame maxa dugo kita. O xabilan gollen ni ke alin ke sonin kara. Na tuwano loxo. Na tuwano nka. Fettente bakkey. Anni kan kite na kan xabila noxondi lenki Afrique. Ma fatambinira. Xabila ni benu diga biren me noxondi. Fullundo, wolfonindo, serendo, kummeni. Anni ko kitani modni kubeni ge maxa, tuwano kubeni ge maxa. Angan ca ko anga laxellono ko anga ku diga mburu me ko ngida. Na seren kiriti toxondi na langa davan public nga. An kitani man Yahudiyan xabilan palle soninke. An kitani baniya. An kitani bani kolon ko ti an xondi. Ke xabila ku nan kita ketan ke xabila bana noxondi, Soninkan xabila, nan taxu tuwano beni ga xo kuma xo gumbo xoro, i ga i wuro mu maɲani ya xondi ummatonu ndandi, i gi walli feni foni laga ni safa ummatonu ndandi, seren na taxu jampu xam puxa kiri karante, hara de pasinta jiba lembure. Jasante, ken ga taxunu falle, a ga fo ko ŋo ko tuwano dan. An katta kitana kan xabila, a ga ma ya Soninkan xabila ɲa falle. A ga ma ɲa ki Yahudiyan xabila falle. An katta kitana kan xabila ku falle. A ra nti kite. I wa Rabbi na kune tin kama. Kemenen ti xamma xa ɲa xo kum moxo. Soninkara. O ga ma moxo tu. O ga ma yille falle. Nanti serende fonko a milinginda ŋa bane. Nan taxun na katta, c'est très dangereux. C'est très, très dangereux. Tuwaxu, Alla noro ɲani, kemenen ni kinni sere ɲa sere be ga linŋa da. An ga ke mulla xara. Xara na tungundo garen bogo be. An ga ma xara na laqqe laga na tuwanun tarin ga ke be ko. Alla ga na famun taxu ɲoŋo da. Alla ga na xabilan cirondi. Alla ga no xabilan cirondi. Alla ga na ku jikku buru bogo mo hay. Alla ga na famun taxu ɲoŋo da. Bi ikhtisar, a haramun te ɲani an ta telle. Tayib. Mo dangere diskin kara banendi, o dangere darsun kuttendi. Alla ga na famun taxu ɲoŋo da, amin.